heiti Heiður, ég er í Hofstaðaskóla og ég er 11 ára. Og hvernig fannst þér að byrja í skóla? Mér fannst það mjög spennandi en ég var samt smá stressuð. Og upplifir þú eins konar óöryggi, ef svo er hvernig? Nei, ég var félagsleit, ég er algjört félagsdýr og ég eignaði strax marga vinkonur á fyrsta deginum. Ef þú verður að byrja aftur í fyrsta bekk í dag, hefur þú áhuga að horfa á kynningarmyndband um skólan sem þú verður að byrja? Hvað myndir þú vilja sjá í þessum myndbandi? Ég myndi vilja sjá viðtal við nokkra krakka í áskapinu sem ég var að fara að byrja í. Og bara svona fá að kynnast það í starfinu í skólanum til þess að maður hætti að vera óöruggur. Ég heiti Vigurhildur og 10 ára og er í Fossvogsskóla. Og hvernig fannst þér að byrja í skóla? Það var mjög fínt. Ég átti ekki marga vini fyrst þegar ég byrjaði í skóla og allir hinir strákandi voru í öðrum hóp. Og upplifðir þú einhvers konar óöruggi? Ef svo er, hvernig? Ég upplifði eiginlega ekkert óöruggi nema að, já. Ég eignaðist bara vini strax í fyrsta bekk. Ef þú værir að byrja aftur í fyrsta bekk dag, hefur þú áhuga að horfa á kynningarmyndband um skólan sem þú værir að byrja í? Já. Og hvað myndir þú vilja sjá í þessu myndbandi? Bara allan skólan. Takk fyrir. Ég heiti Ásdís Kjartansdóttir, ég er 10 ára og ég er í Háskólaskóla. Og hvernig fannst þér að byrja í skóla? Ég var í fyrsta bekk í 2 vikur. Síðan flutti ég til Afríku, byrjaði þar. Þá var mamma svona aðeins með mér fyrstu dagana. Og ég bara aðeins að leika við svona krakkana sem. Og upplifðir þú einhvers konar óöryggi, ef svo er hvernig? Nei, ég held ég upplifði ekki alveg óöryggi, það bara er bara gaman. Ef þú verður að byrja aftur í fyrsta bekk í dag, hefur þú áhuga að horfa á kynningarmyndband um skólan sem þú verður að byrja í? Já. Og hvað myndir þú vilja sjá í þessu myndbandi? Bara svona, kannski kennarana og hvað þeir kenna og stofurnar, hvað þær eru og svona. Takk fyrir. Halló, ég heiti Sindri Smálsson og er 11 ára í skóla. Og hvernig fannst þér að byrja í skólan? Mér fannst að vera allt í lagi. Maður var svolítið feiminn að því að það var fyllt af krökkum sem maður þekkti ekki. En maður sé að kynnti skrökkunum og hitti kannski einhverja sem voru skildi manni eða eitthvað. Upplifir þú einhvers konar óöryggi, ef svo er hvernig? Í skólanum eða bara þegar ég byrjaði eða núna. Þegar varst að byrja? Ég var náttúrulega svolítið stressaði þegar ég labbaði inn. Þannig þetta var eitthvað sem ég hafði aldrei prófað á þér. Og ef þú verður að byrja aftur í fyrsta bekk í dag, hefur þú áhuga að horfa á kynningarmyndband um skólan sem þú verður að byrja í? Já, ég hefði ekkert á móti því. Það væri bara skemmtilegt. Og hvað myndirðu vilja sjá í þessu myndbandi? Hvað væri í vændum? Hvað það áttir að gerast og hvernig skólan er? Takk fyrir.